ما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فتقوى الله خير زاد في هذه الدنيا وفي الآخرة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن من نعم الله تعالى علينا أن بعث إلينا رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، فجاء بالحنيفية السمحة والدين القويم والإسلام العظيم. قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا. وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أيها المسلمون، إن الابتداء في الدين له أضرار عظيمة ومخاطر جسيمة، فالبدعة خروج عن الصراط المستقيم ووقوع في الضلال المبين ومعاندة للشريعة الإسلامية ومتابعة للهوى، وهي سبب لفرقة الأمة وتباغضها وتدابرها. والله سبحانه وتعالى أمر بالاجتماع ونهى عن الفرقة، فقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. والبدعة سبب لموت السنن. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما أتى على الناس عام إلا أحدثوا فيه بدعة وأماتوا فيه سنته حتى تحيا البدع وتموت السنن. والبدعة لا تزيد صاحبها إلا بعدا عن الله تعالى وازديادا في الهوى والضلال. وكان صلى الله عليه وسلم يقول في خطبه: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. والدعوة إلى البدعة سبب لزيادة الآثام والسيئات. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه، لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. أيها المسلمون، لما كان للبدع هذه الإضرار حذر منها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكانوا ينهون الناس عن الإحداث في الدين ويأمرونهم باتباع السنة. قال معاذ بن جبل رضي الله عنه: إياكم وما ابتدئ، فإن ما ابتدئ ضلالة. وقال ابن عباس رضي الله عنه: اتبعوا ولا تبتدئوا فقد كفيتم، وكل بدعة ضلالة. وقال ابن عمر رضي الله عنهما: كل بدعة ضلالة وإن رآها الناس حسنة. Pɛgda Wẽnde yel-wẽnd pẽka tɩ Wẽnnaam sõm ne pẽka pɛgda lame d kota la kãndgre d kotame t'a yaafd zunub rãmba ad Wẽnnaam sẽn kãnde yẽna soab n kãnde Wẽnna kãndgdo Wẽnnaam sẽn melse yẽna soab n melme Wẽnna kota Wẽnd tɩ Wẽnna zãagd ne a melsga d maana kaseto tɩ soab sẽn na n tũud tɩlg kae rɩlla Wẽnde a yaa yembrã pa tar lagem n taaga le maana kaseto tɩ d bãng tɩ d zu-soaba Mohamad a yaa Wẽnnaam yem-sõng yaa tẽn-tʋʋma kot Wẽnd tɩ Wẽnna pʋʋsba la a tɩlgba neb zak rãmba la b sahabse la ned woo ned sẽn na n dɩk bãmb vũunã ne malgre hal na n tɩ tã dĩinã rolb raare Wẽnna kɩ tɩ tõnd yɩ bãmb vũun dɩkdba rẽnda poorẽ m sagenda yãmb wala m sagend m menga ne wẽn-zoɛɛga Wẽnnaam na n zẽk n yɩ wagle wẽn-zoɛɛga la sɩlfãntã sẽn malg n pidi n dũni vɩɩmã kaane la yaoolem alkiyom zakẽ wã Wẽnnaam boolame alkur'an wagl la pʋgẽ yetɩ yaa yãmb neb ninsã sẽn kõ Wẽnnaam sɩda zoe Wẽnde zoeb hakɩɩka. La y sõng tɩ kũumã ra wa mik yaa rɩllame tɩ yaa lislaamba n yaa tak n tũ rãmba. Wẽnna vɩɩmd ne lislaoongo n baasd ne limaoongo. Yaa yãmb Wẽnnaam yemse, d bãng tɩ sẽn yi Wẽnnaam neemã bɛd-bɛda, Wẽnnaam sẽn maan n kõ tõndo, yaa Wẽnnaam sẽn tʋmse a Mohamad sallallahu alaihi wasallam t'a yaa tẽn-tʋʋma n wa tõnd nengẽ. Mohamad waa ne bõe? Ne dĩinã sẽn yaa dĩin sẽn yaa bʋgsga, dĩin sẽn zemse, pa maan n zʋʋge, pa maan n koeege, yaa dĩin sẽn tẽeg tɩrga, yaa lislaoong sẽn pidi. Wẽnnaam yeela Alkurãn wagl la pʋgẽ: ad rũndã raara mam pidsame n kõ yãmba yãmb dĩinã, m le pidsam neemã wã n kõ yãmb tɩ ket n yaa lislaoonga, yaa dĩinã la Wẽnnaam pʋt tɩ neemã. M leb n yarame n kõ yãmba bũmb sẽn na n tũ Wẽnde n paam yel-sõmd alkiyom daare, ad yaa bõe? Yaa lislaoongo. Aya kõnga sigame nabiyam sallallahu alaihi wasallam hejimda hajjatul wada. Nabiyam sallallahu alaihi wasallam b basa tõndo so-peelem zugu, a yʋnga la n wĩndga zema taaba. Ned pa lakd n bas sora rɩlame tɩ yaa ned sẽn dat n halka menga Wẽnda zãag ne rẽnda. Yaa yãmba lislaam zãma, d bãng tɩ kẽes yel-paal Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ t'a pa tar yẽgre Wẽnnaam gafa pʋgẽ, maa nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sũnna pʋgẽ, tɩ yaa bũmb ninga tõnd sẽn ne yetɩ a pa tar dalila la d tagsdame t'a pa sãam dĩinã, ada waa ne sãan ka tɛka, a waa ne zu-loees wʋsgo lislaoongã zakã pʋgẽ. Bõe yĩnga tɩ b sã n yetɩ bɩda yaa sẽn lak n bas sor sẽn yaa so-tɩrga Wẽnnaam sẽn sagla nabiyamã t'a wa ne sor ninga wã, Wẽnd sẽn pʋt tɩ so-tɩrga, sor ninga baas sẽn yaa arzẽna, yaa sẽn lak n basa rẽnda n dat n tũ Wẽnde ne rakursi rãmba ne soe sẽn pa sor ninga nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam wilga poorẽ dãmba. Bãng tɩ bɩda yel-paala n dat n dɩk n tũ Wẽnnaamã, a kẽesa nebã wʋsg fãa gill pʋgẽ menengã pʋgẽ, a yɩɩ sababo tɩ nebã bas Wẽnnaam shari wa, Wẽnnaam dĩinã, n lebg n maan bõe? N fabrik dĩin dãmb n tũudẽ t'a yʋʋra yaa lislaoong yʋʋre. La sɩd la hakɩɩka sãn zĩnd n na n pẽes yembr yembre sẽn mikdame t'a sẽn zãn ne lislaoongã yɩɩda sẽn pẽ ne lislaoongã. Tɩ b sã n yetɩ bɩda yaa yõor yam leoog pʋg modɛlle t'a soetan nagsa t'a yaa tũudum, mikame t'a yaool n zãra ne tũudum. Bõe yĩnga dalil ka be a zugu. D bãng tɩ yaa bɩda la sababo la lislaoongã zaka sãeege, lislaoongã zaka sẽn sãeege tɩ b lebg n kis taaba, n zabd ne taaba, n kʋʋd taaba, yaa bɩda n dog yel-kõense, yaa sẽn bas Wẽnnaam sẽn wa ne n tʋma nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam ne bũmb ninga wã tɩ d inventa la bãmb wa tɩ yetɩ tõnd n be sora zugu, bãmba rãmbã pa be sora zugu ye, bãmba n be sora zugu, bãmba ka be sora zugu ye. La d sãn da lagma taaba Wẽnnaam gafa la nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sẽn wa ne bũmb ninga wã, d mikd lame tɩ d yaa bũn-yɛnga, d pa na n welg taaba, d pa na n kisg taaba, d pa na n gẽ taaba. Donc yaa bɩda la sẽn yɩ sababo tɩ lislaoongã zaka sãeeg tɩ b kis taaba, n dabsd taaba, n gẽed taaba, n kãabd taaba, n kʋʋd taaba. Wẽnnaam yaool n sagla tõndo wakat fãa Alkur'an walla pʋgẽ tɩ d tigim taaba, a gɩdgd lame n zabd ne tõndo tɩ d zoe n zãag welg taaba. Wẽnnaam yeela Alkur'an wagl la pʋgẽ: wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku.. Tɩ d fãa gill modge n gãd Wẽnnaam wĩirã sẽn yaa lislaoongã, sẽn yaa Wẽnnaam Alqur'ana la Nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sũnna d fãa. Wala tafarraku, ra n weel taab ye. D sãn gade, d pa na n weel taab ye, la d sãn base, yaa tɩ la tɩ d weele bas. D yamã pa yembre, tagsa pa yembre. D n tɩ n tag lagem taab yam yɛng zugu, yaa sẽn yaa dalil Wẽnd n yeele tɩ d gese sahabsa fasma. Wẽnd n yeel kõnga tɩ wãn wãn to Nabiyaamã n yeele, sahabsã fasma hadis kõnga wãn wãn to yẽnda d fãa gill yɩta yam yɛngã zugu. La d sãn wa maan yirinda tɩ ned fãa na n tagse nebã yamã yõsa taaba wakat kõngo welg n na n wa b bãng tɩ sã tɩ bida yaa a yaa sabab n kɩt tɩ sũn dãmb kiidi. Tɩ bãngdbã yeelame tɩ ned sã n wa tʋm bida, a basa zĩigẽ wã sũnna sũn la a sẽn kʋwa n yaool n vʋʋg bũmb n na n tʋm tɩ boond tɩ bid'a. Ibn Abbas yeelame, Wẽnna yarda Abdullahi ne a baaba Abbas fãa, a yeelame tɩ bõe tɩ yʋʋm pa na n wa nebã zugu rɩllame tɩ b inventame, rɩllame tɩ b sɩngame tɩ b maana bida, tɩ b wa n gesame tɩ ka wa yaa toogo, rɩlla d maan ka wa yaa n yolsame tɩ yaa n looga, rɩllame tɩ d seer bilfu. Ibn Abbas yaa Nabiyam sallallahu alaihi wasallam sahabga, a yõora yɩ woko bõe yĩnga a yɩ sahab bõolsã pʋgẽ la a yãame bida rãmb sẽn sɩngɛ bãmb wakata t'a yetɩ yʋʋm pa tata pa yʋʋm pa gilgd n sɛge rɩlame tɩ nebã maana bõe nebã waa ne bida, b waa ne yel-sẽngd Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ dat n tũ Wẽnde b wata ne la b sãn wa ne a woto wã a zĩigẽ wã b kʋʋda sũnna. Sũnna yaa bõe? Yaa nabiyaamã n yeele, nabiyaamã sẽn tʋme, b kʋʋda yẽnda yaa la b malg n nags b rẽnda hal tɩ watat wakat n na wata tɩ yaa bida rãmbã la b na n vɩɩmne sũnd rãmba, b na n kʋʋda rẽnda tɩ ned na n wa tʋm sũn tɩ b yeta waa ne yel-paalle. Sũnna na n wa lebgame bid'a, tɩ bid'a wa lebg bõe? Sũnna. Parce que nebã sẽn minim dẽnna wã, b gãdame tɩ yẽnda la dĩinã wa tɩ fo sã n wa ne nabiyaamã sẽn tʋm bũmb ninga la be tɩ tʋm bal tõnd pa tʋl n yã yõ yaa yel-paalle sẽn wa ne wã. Fo sẽn wa ne dalil dãmb fãa gilli, dalila pa kẽedb ye, parce que pa yã b pa mia a t'a lebga bõe? Yel-paal bãmb nengẽ. La b sã n yetɩ bid'a pa paasd ne a soaba, a zu-soaba ne Wẽnde, rɩllame tɩ yaa zãagre. Tɩ mikrame tɩ bid'a soab ninga tʋmda a bida wa t'a yãam tɩ b tʋm tɩ yẽna me rat n pẽlg Wẽnde, n dat n tʋm yel-sõm ka tɛka, n dat n tʋm n taga tɩ yel-sõmda yaa bedre. La mikame tɩ sɩd la hakɩɩka yaa zãagr n be yẽnda soka ne Wẽnde, parce que a pa tʋme Wẽnd sẽn dat bũmb ninga wã ye. Donc zibida soaba a sẽn tar pẽlgre yaa menengo, yaa yõora yam leoogo. Nabiyam sallallahu alaihi wasallam da yɩɩme tɩ b kʋtb rãmb pʋgẽ noor wʋsgo, b wat n pẽga Wẽnd n sa maan kaseto rẽnda poorẽ. B me n yeelame tɩ rẽnda loogr poorẽ d bãng tɩ yẽsg n tɩ yɩɩd sɩd yaa Wẽnnaam gafa kãndgr sẽn pidi yaa Mohamad kãndgrã sallallahu alaihi wasallam. La yel-wẽnse yaa yel-sɩngdse, la bãng tɩ yel-paal fãa gilli a yaa menengo. Nabiyam sallallahu alaihi wasallam ra yɩɩme n wʋsd gom-kõnga tɩ yaa sẽn na n bugsi n wilgdẽ tɩ nebã na wa basa sũnna, la b na n tʋmame zĩng sẽn zãr ne sũnna tɩ yẽnda me yaa bõe n baood yel-sõmdã pʋgẽ. La mikame tɩ yẽnda yaa menengo, Wẽnda zãagd ne menengo, Wẽnda zãagd ne bida rãmba. La d bãnge bool neba n tog bida a yaa sababo. N wʋsgd zu-nuub rãmba la wẽn-kɩɩs kõbg toor-toore. A sɩng rat n yeelame tɩ y bee neere la a sẽn na n dog yel ninsã wã, a wat n doga wẽn-kɩɩsgo, a rogda zu-nuub rãmba, a rogda zãagre ne Wẽnde ne Wẽnnaam dĩinã tɩ nebã tar menengo n tar menengo tɩ ned ninga sẽn wa ne a wã n sɩngã wã, yẽnda me tara pourcentage sẽn tʋma ne bida wã fãa. B gʋlsdame la b yãk n kõ yẽndame tɩ yaa wala nabiyam sallallahu alaihi wasallam me sẽn togse tɩ ned sã n wilg nebã kãndgre sũnna tɩ nebã gãda n tʋmne sẽn tʋmdbã tara a yel-sõmde, sẽn togla nebã tɩ b tʋmdẽ wã me, yẽna me tara pourcentage rãmba yãkdame n kõt yẽnda pa na n booge tʋm-tʋmdbã tʋʋma keoor n kõ a ye. Tʋm-tʋmdbã tʋʋm pidame la tɛɛsdame tara pʋɩɩre tɩ yaa sõma ne ad yaa woto me. Nabiyam sallallahu alaihi wasallam b wilga Abi Hurairat hadis pʋgẽ tɩ yaa woto me ned sẽn na n bool neba n tog menengo n wilg neba tɩ b wa tũ Wẽnde tɩ dalil ka be tɩ yaa meneng sore, ad na yɩ yẽnda soaba yaa zunuuba b na n gʋlsa zunub n kõ yẽnda yaa ned woo ned sẽn saka a gomda n pʋga a tʋʋmdã pʋgẽ, a na n paama zunuuba la pa na n boog tʋm-tʋmdbã zunuub n kõ yẽnda ye. Tʋm-tʋmdbã tara b zunuuba, yẽna me tara a zunuuba la alkiyom daare b na n sãbsa taaba. Wẽnna zãagd ne yaa yãmba lislaam zãma wakatg ninga sẽn mik tɩ bid'a a zu-loeensã yaa wʋsgo, a sãanga yaa wʋsg Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Kɩɩme tɩ nabiyam sallallahu alaihi wasallam sahab sara yɩɩme n bugsd b poorẽ dãmba n yi bida wã. B ra yɩɩme n zabd ne a zabr meng menga, b pa reem ne a ye tɩ b miime tɩ yẽ nan na n yɩ sababo tɩ b yeel tɩ yaa lislaoongã zãma la woto la mikame sɩd la hakɩɩka b zãarame ne lislaoongã. Kɩɩm tɩ bõe hadis rãmb sẽn wa sahab sã ra pa yee n deem ne a ye, b ra yɩme n zabd ne zabr hakɩɩka n gɩdg nebã n yi bida ba tɩ yaa yel-bila ba tɩ pa maan aniya. B yenname tɩ b gũus b rigdb lame n yi yel woo yelle sẽn yaa yel-paalb sẽn dat n tʋm Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ n sagendba tɩ sẽn segd ne bãmba yaa b tʋm wala nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam tʋm bũmb ninga tɩ boto sekame b maan boto tɩ boto n seke. T'a Moaz bun Jabal yeelame Wẽnna yarda mam kẽngda yãmba ne y zoe zãag bõn-sɩngdse Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Kẽngd lame tɩ zoe n zãage bũmb woo bũmb yaa bõn-sɩngds Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ tɩ b bãng tɩ bũmb woo bũmb b sɩng Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ yaa menengo meneng me zĩ yaa bugme. Ibn Masud, Wẽnda yarda, a ra yɩm n yeel ne b rata ne yãmb pʋgbo pʋg yaa la y ra sɩng ye sõng tɩ fo ra wa zĩ ye tɩ yaa maam la pipi n sɩng woto sã yaa Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ modg n yɩ pʋgda tɩ ned sã wa tɩ fo n tʋm woto wa tɩ fo yetɩ ãa nabiyaam yeela woto, sahab sã maana woto modg n yɩɩ boto la y sõng n da wa yɩ neb ninsã sẽn na n sɩng tɩ b seka yãmba ne dĩinã. Nabiyaam wa na yɩ dũni dĩin pidame alyawma akmaltu lakum dinakum. Donc b pa yet yãmb leb n invente yaase yẽnda pidame b seka yãmb ne yel-kõngo b dat ne yãmb masã yaa pʋgbo modg n yɩ pʋgdba la y bãnge tɩ bõn-sɩngdg fãa gill yaa menengo. Ibn Masud goam la woto. Abdullah bin Umar yeelame, Wẽnna yadda Abdullah ne a Umar fãa gilli, a yeelame tɩ bõe tɩ b bãng tɩ bida fãa gilli yaa menengo, bõn-sɩngd Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ fãa gilli a yaa menengo ba tɩ nebã sã n yãa t'a yaa sõma n tɩ n paam yel-sõm bɛda b bãng t'a yaa menengo. Ibn Umar da yɩ woto tɩ b yetɩ sahabsã pʋgẽ Ibn Umar da yɩ ned ninga. Sẽn maan bõe n gad sũnna t'a sãn da yɩ so-toaka t'a paama kibare tɩ nabiyaam zĩnda ka n vʋʋse baa t'a pa ya a tata be n zĩnd n vʋʋs la a yaool n maan bõe yaool n dɩka sora. Donc wotone yaa sahaabse sẽn sɩng wakat kõng n tar bugsgo ne vida rãmba tɩ sãn mikame tɩ yʋʋm fãa gilli bida wã paasdame wala Ibn Abbas n togsda a tõnd tʋka drapo rãmba maa sẽn wat n ket n yɩɩda tɩ b rat ne tõndo tɩ d modge n tʋm tɩ zems tɩ be la yel-sõmda be tʋm tɩ zemsame yaa sẽn na n zems ne saalga. Wẽnda sõngdo wẽnda fahamdo. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين. ايها المسلمون، لما كانت البدع خطيره وشؤمها على المسلمين عظيما، حذر منها الأئمة الأعلام المقتدى بهم في الإسلام. قال الإمام أبو حنيفة رحمه الله تعالى: عليك بالأثر وطريقة السلف، وإياك وكل محدثة فإنها بدعة. وقال الإمام مالك رحمه الله تعالى: من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة. البيارة ويندي يا بنان سفاجل غوندا إرمانا كاسيتو تي sob sẽn na n tũun tɩl kai rɩlla Wẽnde a yaa yembrã pa tar lagem n taaga le maana kaseto tɩ d bãng tɩ zu-soaba Mohamad a yaa Wẽnnaam yem-sõng yaa tẽn-tʋʋma kot wẽn tɩ Wẽnda pʋʋsba la a tɩlgba neb zak rãmba la b sahabse la ned woo ned sẽn na n dɩk bãmb vũunã nin-malgre hal n na n tɩ tã dĩinã rol b raare Wẽnda kɩt tɩ tõnd yɩ bãmb vũun dɩkdba yaa yãmba lislaam zãma sẽn miki tɩ bɩd'a wã yella a yaa yel sẽn yaa yel-bedre tɩ n sãam ãdem-biig lislaoongã n tɩ n kɩ tɩ ãdem-biig tags t'a be lislaoongã pʋgẽ la sɩlla hakɩɩka a yɩɩ lislaoongã zak pʋga t'a zu-loeensã yaa wʋsgo lislaambã zug n kɩ tɩ lislaambã wel taab n kis taaba kãabd taaba zabd ne taaba yɩ sababo tɩ lislaambã bãng bɛd-bɛda sẽn yaa bãngdb ninsã sẽn tall poorẽ pʋgdse b bote a'immatul mazahib, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad. Tɩ Afrique de l'Ouest b yet tɩ yaa tõnd yaa Imam Malik poorẽ dãmba ned fãa gil yiisa gomde n na n pugsa poorẽ dãmb n yɩ bida zugu tɩ ned fãa gil gũus tɩ ba tɩ bãmba ne Wẽnnaam sẽn log bãmb bãngd ninga wã sãn mikame tɩ bãmb wa n yõsgame dalili bɩ b bas bãmb koeesa la b gãd dalila bas bãmb koeesa la b gãd dalila tɩ sẽn yɩ b koeese Imam Abu Hanifa yeelame tɩ bõe a sagenda a karen-biiga n yeel yaa mam kẽngda foo ne vũunã vũunã yaa bõe yaa hadiisa modg n gad hadiisa sãn na n tʋme bao dalil la f modg tɩ fo sãn na n fasem hadiisa yaa la alqur'ana yaa yɩ reng taoor dãmba sahabsa b fasma aya rã wãn wãnto b fasma hadiisa wãn wãnto n kẽngda fo tɩ f yɩ ned sẽn na n yɩ yõ soaba la m kẽngd tɩ zoe n zãag yel-sɩngdsa ad yẽnda rãmb la b boond tɩ bida rãmba. Donc Abu Hanifa gom la wotone tõnd limama Imam Malik yeelame tɩ ned woo ned sẽn wa invente sẽn wa n wa ne yel-paal n dat n tʋʋm bao yel-sõm Wẽnnaam nengẽ tɩ dalil ka be a zugu. T'a ne tɩ yaa bida la yaa bida sõngo tɩ parce que yaa sẽn gom Wẽnnaam tũudum yelle yẽ na pa ne wẽn-kɩɩsgã pʋgẽ yaa sẽn na n maan n paas naafɩl dãmba yaa sẽn na n tũ Wẽnde yaa sẽn na n maan bõe donc tagsdame tɩ b sãn maan aniya bala yel-sõmdã na n zĩnda a pʋgẽ. Imam Malik yeelame tɩ ned sẽn wa n tagsd woto ad yõ soaba yaa ned ninga yaa sẽn gomda bata noor goampa sãn pa yɩ boto a tʋʋmda rat n yeelame yaa tɩ nabiyaam yɩɩ zãm soaba sallallahu alaihi wasallam. Donc a yella bedrmã rat n yeelame tɩ nabiyaamã a yɩ zãm soaba n da mi tɩ yõora tɩ n yɩ bũmb n pẽlg ned ne arzẽna t'a tõdg n pa wilg ye n looge tɩ pa dĩin ye tɩ fo wata n gãda t'a yaa dĩin mi tɩ gomda yaa gom bedre ned me sã n yetɩ nabiyaam yaa zãm soaba pa na n tɩlge pa dũni pa laasre. Donc tɩ ned sẽn wa n tʋm bida la a ne t'a tɩ n yɩ dĩinã fo yeelame tɩ dĩinã ka pid ye Wẽnd me yaool n yeela a tẽn-tʋʋmã tɩ dĩinã pidame Wẽnd sãn pid dĩinã yaa tɩ fo neng yet dĩinã ka pid yaa f pa tɩ n yags Wẽnd la donc nabiyaamã n pa taas zãng wɛ bɩ ka woto. Donc Imam Malik gomda la wotone mi tɩ yaa gom bedre. Donc yẽnda woto yaa woto yaa sẽn maan bõe yaa hal bãmb wakate yʋʋm tusr la zaka b sẽn bugsi la b togs b karen-biisi la tõnd wat n rũndã rũndã d wat n yeelame tɩ tõnd tɩ Imam Malik yeela woto tɩ be tɩ aya ra woto yaa vẽenega sahab tɩ tʋʋmã yeela woto yaa vẽenega sahab sã maana woto yaa tɩ tõnd yaa malikiya tõnd pa gomd yãmb gomdb rãmba tõnd ka be a pʋgẽ ye. Imam Malik paama padenga Wẽnnaam nengẽ la tõnd na n paama padeng be Wẽnna kɩtd yee neb ninsã sẽn gãnd nabiyaam sallallahu alaihi wasallam sũnna Wẽnna zãagd ne bida Wẽnna zãagd ne bida Wẽnna zãagd ne bida wota wẽn tɩ Wẽnna baas ne la ilaha illallah Wẽnna baas ne la ilaha illallah Wẽnna baas ne la ilaha illallah wota wẽn tɩ Wẽnna gãlgd zamaana laafɩ Wẽnna gãlgd zamaana laafɩ Wẽnna gãlgd zamaana laafɩ nema kõbg toor-toore Wẽnna sika Burkina Faso masib kõbg toor-toore Wẽnna tusa yit tẽnga. عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر.